Croeso i chi I stiwdio radio Coch Cefn Coch. Dywedwch ychydig wrthym amdanoch eich hyn? Wel, prifathro wedi ymddeol ydw I. Mi o'n i'n prifathro yn ysgol Llanbedr, a wedyn ysgol Manog Blaenau Ffestiniog. A cyn hynny sy'n dysgu yn Tremadog. A rwan dwi wedi'r gorau ddysgu a dwi'n cynghorydd sir. Beth yw eich hoff diddordebau? Diddordebau, gwrando am Mrs Griffiths yn siarad, mae'n rhaid mynd hynny bydd. Dwi'n mwynhau chwaraeon, pel droed yn arbennig, a dwi'n cofnodi'r tîm gorau syna, sef Man U. Mae hynny'n gwybod yn nhw di'r tîm gorau, bod pobl Lerpwl neu bod nhw'n Lerpwl well. A dwi'n mwynhau hynny, dwi'n mwynhau tynnu lluniau, a mwynhau garddio. Lle yw eich hoff le? Fy hoff le fi? Mae'n anodd dweud ydy. Mae'n anodd dweud, so i ddweud bod gen I fwy nag un hoff le. Dwi wrth y modd mynd yn ôl I Griffiths, gan bod fi wedi bod yn fanno ges i'n magu, pan ywch chi bach yn ei byw fanno, wrth y modd mynd I Griffiths, ar y semena. Wrth gwrs, rai wrth y hodd, adran mor a bychan cael mynd I gerad rawd ar hyd y lan môr fanna. Ac am bod gen I blentyn y byw yn y Aberystwyth a'i wrth y modd mynd at yn ŵr bach I Aberystwyth. Lle ydych chi agorad a chi wedi bod ar gwyliau? Ar wyliau, Mae'r carafania ydw I lawer iawn. Chydig iawn wedi bod dros y dŵr. Chydig iawn iawn. Dwi'n cofio tro gyntaf es I, o gen I ofn mynd i'r awyren. O'n i'n nerfus am ynadwy. A dros y dŵr, lle gorau fi sy'n oedd yn ys Jersey, sy'n fwynhau fanno. Efo garafan, mae'n wrth y modd mynd I amwythig ffwrna efo garafan. A fydda wrth y modd mynd jyst I lawr lôn I fan hyn hefyd I Betrws y Coed. Er bod yn bell, dwi'n mwynhau cael mynd I fanno I ymlacio. Beth yw eich hoff fwyd? Wel, sa'n Mrs Griffiths yma, sa'n dweud bod fi'n bita bob un dim. A dwi, fel da chi gweld, dwi yn mwynhau mwyd. A fy hoff fwyd, os o'n i'n cael dewis, mae'n beryg yn rhyw fath o bai, os o'n i'n bita. Pai a gyda'r y gorau ni. Ac wrth gwrs dwi'n ddrwg, dwi'n hoffi chips. Beth yw eich hoff blanigyn? Hoff blanigyn? A mi'n feddwl am hynna. So ni'n meddwl, os ydyn sôn am floda, fyddai wrth y modd efo bod yn enw sweet peas, ne, yn tyfu fyny, wrth y modd efo hwnnw, lle. Ond ar y cyfan, sy'n dweud bod gen I brif flodwy dwi'n hoffi. Mae dim yn amser flwyddyn di, gen I beth mwdrol o ddaffodls yn tyfu pan o'r Gwanwyn. A un peth, ddau yn syni o hyd, blodyn bach per, dwi'n hoffi weld I eirlys. Mae'n dychryn weld bod yna blodyn bach, pen bach gwyn yn dod allan pan mae tywydd yn oer. A ni'n eisiau bod yn tŷ. Beth yw eich hoff greadur? Hoff greadur ci. Os gen i'n ci wan, ond ar un adag gen I 3 ci. O fe gilydd. Ond dda I gweld ci, mae ci, mae'n dweud bod ci'n ffrindiau go iawn chi. A dim ond bob ci. Ci, os o'n i'n cael dewis cael yn fel anwys ci, os o'n i'n newid bigo to. Beth yw eich ddan ar warchod yr amgylchedd? Ia. Hogyn di byw ar ffarm ydw I. Mae'r amgylchedd I mi yn bwysig. Hynod bwysig. A fel cynghorydd, fyddai'n mynd yn eitha blin pan mae'n bethau dod I fyny sydd ddim yn diogelu yn amgylchedd ni. Mae rhaid ni gofio, da ni lwcus yn byw ffordd hyn, a mae eisiau gwneud siŵr bod ni'n cadw yn ardal ni'n arbennig yn lan ac yn dda i'r dyfodol. Pa fath o bethau da chi'n wneud I warchod yr amgylchedd? Wel, I warchod, mae yna bethau syml iawn mae da ni gyd yn wneud pan da ni'n gorau ailgylchu. A dwi'n siŵr bod chi'n pendyn mawn, wedi dechrau arfan tu chi do efo troli newydd ailgylchu. Da ni wedi bod yn ailgylchu yn Morfa Bychan dros flwyddyn. A dwi'n meddwl pethau fel yna'n hynod o bwysig bod ni'n ailgylchu pethau a lle bod ni'n rhoi bob dim yn y ddiar bagiau plastig a bob un dim sy'n ei drwg yn mynd draw un. Mae'n hynod bwysig bod ni'n ailgylchu. A hefyd, mae eisiau ni ddysgu
pobl a plant, dwi'n brysur o pobl fan, bo eisiau cofio bod yna fath beth a byn sbwriel i roi pethau ddim llichio pethau bob man. So mae yna rei pobl does, da chi'n cera tu ôl ar stryd, a maen nhw'n pasio byn, a maen nhw'n llichio pethau lawr. A fi hynny'n wylltio fi. Beth yw eich hoff chwaraeon? Ond da gwybod o'r na barod o'n. Pel droed. Na wrth y modd gwylio pel droed. Gwrs dwi'n cael yn ei fetha braidd. Gan bod gen i Sky, a gen i Sky Sports, does? A BT Sports. Fe da wylio pel droed bob un dwrnos wrth y modd. Ond, na'n trio pidio. Neu fyddai'n cael rôl bod fi'n istad Coch am hir de. Pwy yw eich hoff awdur? Yn hoff awdur. A mi feddwl o'n bethau fella. Dwi'n cymryd bod chi'n sôn am awdur a barddoniaeth hefyd yn mewn i fanna, ia. So, dwi'n hoffi llyfrau Eifion Wyn. Os wedi aro pan i'n blentyn a llyfrau Eifion Wyn. A drwy chi, dwi'n mynd darllen llawer iawn o lyfrau wan, a llawn fo fi wedi blinio darllen lot pan mynd i'n brifathro ac yn Cynghorydd de. Pan mynd i yn dysgu, yr llyfrau ni'n hoffi darllen a dwi'n falch fel nhw'n Gymraeg ond roedd y llyfrau rôl dal. Mae'n wrth y modd darllen hynny i blant. A da ni lwcus iawn bod yn Gymraeg fan. Pwy yw eich hoff band? Cofiwch yn oed i wan. A dwi ddim yn fan. So dwi'n dweud, da chi sôn band e, so dwi'n dweud band yr Oclyn sydd. Lle Mr Jones sydd yn yma i ddysgu chi chwarae fferna de. Fer arall, so dwi'n dweud bod gen i hoff fand y byd canu ysgafn. O gwbl. Dwi jyst mwynhau stan awr ac gwrando o'r music. Bo math o'n nhw. Be byddwch yn ennill y lotri? Beth fyddwch chi'n wneud hefo'r arian? Ia. Da ni'n byw mewn gobaith ar. Beth sy'n ni'n byw? So ni'n rannu am y siŵr rhwng y ddau mabi. A mae siŵr... Mae Samus Griffiths yn helpu fi wario lot yna fo. Mae siŵr na hi sy'n gwario mwyaf yna fo. Beth yw'ch hoff chwaraeon, pêl-droed neu rygbi? Pêl-droed ar y cyfan. Ond fyddai'n gwylio rygbi pan mae Cymru chwarae de. Dwi ddim yn dilyn rygbi fel arall. Ond dwi yn dilyn pêl-droed ac edrych ymlaen at nos Sadwrn i edrych pwy sydd ennill. Ac i edrych os di Man U ar top league de. Hefyd da'n edrych be mae Port yn edrych. Gan a Port ydy tîm lleol ni. Tennis te golf? Tennis neu golf. Bawr o ddiddorol. Fe'n gwylio golf ar y teledu. Ond dwi'n mynd chwarae yr un o ddau. Fe ba ni'n dewis chwarae golf fyswn ni. A mae golf yn, i mi, yn fwy hamddenol. Mae eisiau rhedeg lot o chwarae tennis does. A swn i'n blino'n hawr. Chips neu tatws? Chips. Broblem. Reis neu pasta? Reis. Dwi'n mynd ddyn pasta. Beth yw eich hoff liw? Coch. Coch am Cymru. Coch hefyd am bwyd Man U de, of course. Petai'ch chi'n cael mynd ar rhywun allan am pryd o fwyd, pwy fyddech chi'n dewis, presennol neu'r gorffennol a pham? Mae hwnna'n atrabanodd i. Fysa rhaid mi ddweud gyntaf sy'n mynd am Mrs Griffiths o fi, fysa. Fysa rhaid mi ddweud hynny. O'r pobol presennol rwan. Mr Sugar, sydd ar Prentice, mynd am y fol, ran Cymru, wel, Hywod Edwards yn un diddorol yn dyfo fo, rwan ti. Rydych yn ôl i'r gorffennol. Mae'n anodd dweud i ni. Anodd i mi mae dyfo. So ni, gan bod fi'n un y llas yn dwi, un o sagini ddorddob, sa Lloyd George. So ni'n hoffi sy'n cael cyfla i siarad efo Lloyd George. Pwy yw eich arwr a pham? Os gen i marw'r pendant yn sefyll allan, yn edrych ar rwan lle, so ni'n sôn am y gorffennol, un person dwi'n meddwl sy'n arwr, fysa Dewi Sant i mi. Mae Dewi Sant i mi yn hynod bwysig, a pe fa ni fel pobl, fel Cenedl Cymru, yn ymwneud â Dewi Sant, fysa gwlad ni lot gwell na mae hi rwan. Beth yw eich hoff
elfen o waith cynghorydd? Dyna chi'n anodd. Mae yna rei pethau'n anodd iawn. Elfen pwysicau i mi fel cynghorydd ydy helpu pobl. Mae wrth y modd helpu pobl ac yn gwneud rhywbeth i helpu'r pobl eraill. Mae yna rei pethau sy'n anodd yn wneud. Mae'n anodd dewis pethau. Ond os dwi'n teimlo bod fi wedi gwneud rhywbeth sy'n helpu pobl sydd yn dod i ofyn cwestiynau mi, ddau falch o'n adw yn hynny hun. Beth yw eich cas elfen o waith cynghorydd? Mae Mr Glyn wedi cael ei cwestiwn anodd mi o'n di. Y peth casag i ni fel cynghorydd. Pobl weithiau sydd yn swnio'n am ddim byd ac yn cofio bod yna bobl eraill yn waith allan yn nhw. Elfen am fwyaf un sgyn i mewn pethau di. Mae yna rei pobl yn cwyno am bob un dim, ond pan ydych chi gofyn nhw helpu chi, dyn nhw'n fodlon helpu. Yna mae'n iawn ei teimlo bod rei pobl yn mwynhau dyd y drefn, ond dyn nhw'n fodlon wneud rhywbeth i helpu chi ac i helpu pobl sy'n byw yn eich ardal chi. Mae'n bwysig bod pawb yn helpu gilydd. A mae eisiau ni gofio, mae eisiau ni helpu plant, a mae eisiau ni helpu pobl mewn oed hefyd. Diolch yn fawr i chi am ymuno hefo ni yn y cyfweliad. Diolch i chi am hyn. Gan mi gadael, dwi wedi mwynhau fy hun am fora cyfa yn Ysgol Coch. Diolch yn fawr am chi.